Hai teman-teman, selamat datang di tutorial Go Merajut. Hari ini kita akan belajar membuat konektor masker yang seperti ini ya teman-teman. Nah, untuk membuat konektor masker ini, aku akan menggunakan benang Polyfruity Shimmer. Nih, dari Go Merajut. Yang aku gunakan ini kode PSH 046. Dan aku akan menggunakan hakpen nomor 4. Di labelnya sendiri sudah tertulis keterangan penggunaan hakpen dan penggunaan knitting needle-nya ya teman-teman. Teman-teman tinggal mengikuti saja. Oke, lalu kita langsung mulai aja ya. Oh ya, aku menggunakan hakpen nomor 4 untuk membuat konektor masker ini. Kita mulai, pertama-tama kita mulai dengan membuat slip knot. Nah, setelah membuat slip knot, lalu kita buat 9 buah rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, setelah 9 buah rantai, kita akan single crochet dari rantai kedua dari hook. Ini rantai pertama, rantai kedua, kita single crochet dari sini. Ya. Sebanyak 8 kali. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, setelah 8 single crochet seperti ini, kita naik baris. Rantai 1 dan buat single crochet lagi di masing-masing single crochet sebelumnya. Jadi total semuanya ada 8 single crochet. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, setelah itu kita mulai bagian bolong-bolongnya. Kita mulai dengan membuat 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nah, setelah 11 rantai ini, kita akan slip stitch di stitch ketiga dari bagian ujung. Nih, teman-teman bisa lihat ya. 1, 2, 3. Kita akan di sini masukkan hakpen dari sini. Lalu tarik stitchnya dan lewatkan. Nih, seperti ini hasilnya teman-teman. Setelah itu kita mulai dengan membuat 6 buah single crochet di atas rantai ini. Rantai yang pertama, 1, rantai kedua, 2 single crochet, lalu 3 single crochet, 4, 5,
6. Nah, setelah begini, yang kita lakukan selanjutnya adalah rantai 1, lalu balik. Balik dan mulai membuat single crochet lagi di atasnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nih, sudah seperti ini. Sekarang kita setelah 8 ini kita ulangin lagi membuat 11 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nah, setelah 11 rantai, kita ulangin lagi yang tadi, slip stitch dari stitch ketiga dari sebelah kanan. 1, 2, 3, masukkan hakpen, lalu tarik benang melaluinya. Nah, seperti ini penampakannya. Kita langsung mulai membuat single crochet di rantai, di atas rantai sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, hasilnya seperti ini teman-teman. Dan kita naik baris lagi, rantai 1, balik pekerjaan kita, lalu kita buat single crochet sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, teman-teman tinggal ulangin lagi yang tahapan tadi. Buat 11 rantai, lalu slip stitch, setelah itu single crochet sebanyak 6 kali, dan balik single crochet sebanyak 8 kali. Nah, teman-teman tinggal buat yang seperti ini ya, lanjutkan ulangi sampai si lubangnya ini ada 12. Oke teman-teman, bikin dulu sampai lubangnya ada 12. Nah, hasil akhirnya seperti ini teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sudah ada 12 lubang. Nah, sekarang kita akan masuk ke bagian finishingnya. Kita akan hakpen kita akan berakhir sampai di sini ya teman-teman ya. Nah, setelah itu kita buat rantai 1, lalu slip stitch di sini. Nih, kelihatan ya teman-teman ya, slip stitch di lubang ini.
Setelah itu buat 8 buah SC di chain space, CH space. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, sudah ada 8 single crochet. Lalu kita slip stitch di sini. Nih, kelihatannya slip stitch di sini. Lalu isi lagi CH space dengan 8 single crochet. Tuh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya, jadi ulangi sampai di sini teman-teman. Ya, isi masing-masing CH space dengan 8 SC. Nah, teman-teman, sekarang kita sudah ada di penghujung bagian atas. Selanjutnya, kita akan lanjut ke sisi sini. Pertama-tama, kita isi dengan slip stitch ya, teman-teman. Nah, di sisinya kita slip stitch. Sekali. Lalu, sekali lagi. Nah, untuk ininya kita buat rantai 2. Lalu, pas di sisi sampingnya, kita isi dengan single crochet 1, 2, 3, 4. Nah, setelah itu kita buat rantai sebanyak 10 buah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan lanjutkan single crochet di sisi sampingnya. Jadi si 10 rantai ini tujuannya adalah untuk sebagai pengikat maskernya ya teman-teman. Nanti akan kita ikatkan ke kancingnya. Ya. Lalu setelah itu kita lanjutkan terus sampai di bagian ujung. Nah, di sini sudah sampai di sini. Kita balik arah. Ya, kita kerjakan sisi yang bawahnya. Ini kita isi juga dengan slip stitch ya teman-teman. Isi dengan slip stitch. 1, 2. Nah, setelah itu isi dengan slip stitch. Lalu di CH space kita ulangin lagi buat 8 single crochet. Buat 8 single crochet ya teman-teman. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, ulangi terus sampai bagian sini, bagian ujung sini. Nah, teman-teman, sekarang sudah mulai kelihatan ya si konektor maskernya bentuknya. Kita sudah sampai di penghujung. Kita buat untuk bagian sisinya sekali lagi. Kita slip stitch ya. Sekali cukup. Lalu rantai 1. Lalu single crochet di sini sebanyak 4 kali. 1, 2, 3, 4. Sampai di sini buat rantai sebanyak 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lalu kita single crochet di stitch sebelahnya. 5, 6, 7, 8. Ya. Setelah itu kita slip stitch dan matikan benang di sini. Nah, teman-teman, demikianlah penampakan akhir dari konektor masker rajutnya. Selanjutnya, teman-teman tinggal menambahkan kancing di sisi kiri dan kanan konektor masker ini. Baik, teman-teman, demikianlah tutorial konektor masker dari Gome. Sampai ketemu di tutorial berikutnya. Semoga tutorial ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya teman-teman. See you!